Jembatan yang berada di jalan utama kawasan Mantuil, Banjarmasin Selatan, kondisinya mulai memprihatinkan, sehingga perlu adanya perhatian pemerintah kota untuk melakukan perbaikan. Apalagi jembatan tersebut satu-satunya akses warga Kelurahan Mantuil, nang apabila amblas maka akan berdampak pada aktivitas warga. Jembatan yang berada di jalan utama kawasan Mantuil, Banjarmasin Selatan, kondisinya mulai memprihatinkan. Namun jembatan yang terbuat dari kayu ulin ini masih bisa dilewati pengendara. Lurah Mantuil Normansyah wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 23 Desember 2022 memadahkan, wayahini kondisi jembatan sudah mulai taturun wan sangat mengkhawatirkan, sehingga perlu adanya perhatian pemerintah kota untuk melakukan perbaikan. Apalagi jembatan tersebut, ujar Normansyah, satu-satunya akses warga Kelurahan Mantuil. Bila amblas, maka akan berdampak pada aktivitas warga. Sementara itu, salah satu jalan tembusan yang bisa dilalui warga adalah jalan titian yang berada di kawasan Sungai Jelai. Namun jalan titian yang dibangun permanen menggunakan beton dengan panjang sekitar 600 meter tersebut hanya tuntung separo, sedangkan sisanya masih rusak. Bahkan bila banyu pasang, ujar Normansyah, warga harus menggunakan jukung untuk menyubarang menuju rumah mereka. Salah satu karena kenapa dikatakan demikian, yang di Pulau Bromo itu kan kadada jalan alternatif, iya, hanya satu-satunya jalan itu utama itulah. Jalan utama. Oke, selain itu? Selain itu, termasuk pembangunan apa, perbaikan jembatan, apa, jalan utama itu kan. Jembatan itu juga kondisinya sudah mulai agak amblas gitu, inggih. Nah, itu khawatir itu juga satu-satunya alternatif apa, satu-satunya akses darat Mantuil. Kalau itu jembatan itu terganggu, otomatis kan kadada jalan lain tuh untuk keluar masuk ke dan keluar Mantuil. Iya. Cuma hanya melewati jembatan Sakaharang lawan Sakamangkok. Termasuk Sungai Jelai itu pang, Pak? Kayak apa, Pak? Kalau Sungai Jelai itu di dalam, di belakang perumahan Wengga dan itu berbatasan dengan Kelurahan Basirih Selatan. Itu jadi batasnya yang memang terputus itu dasar wilayah pian kah kayak itu kah? Kalau yang seberang sini itu wilayah Mantuil. Kalau yang seberang sana wilayah Basirih Selatan. Jadi batas wilayahnya itu sungai. Menanggapi permasalahan ini, Kepala Bidang Jalan wan Jumbatan Dinas PUPR Banjarmasin Dedi Hamdani menyatakan, Dinas PUPR Banjarmasin telah mengajukan anggaran untuk perbaikan dua jumbatan utama kawasan Mantuil dengan pagu anggarannya mencapai 18 miliar rupiah melalui Inpres di Kementerian PUPR. Namun hingga wayah ini masih menunggu persetujuan. Menurut Dedi Hamdani, pembangunan dua jumbatan di kawasan Mantuil ini nantinya akan didesain berbentuk melengkung agar aktivitas warga yang melalui jalur sungai kada terganggu. Mantuil itu. Jembatan utamanya itu. Mantuil itu ada jembatan 9 10 namanya. Jembatan nomor 9 dengan jembatan nomor 10. Dua itu sudah kami desain tahun ini. Nah, untuk anggarannya kami mintakan bantuan dari APBN melalui kegiatan Inpres. Itu sudah masuk ke kementerian. Kemarin terakhir kami tanya masih proses di Kementerian Keuangan. Kalau itu disetujui, insya Allah bisa segera dilaksanakan. Pagunya kemarin dengan jalannya 18 miliar. 18. Itu nanti dibeton nggak, Pak, di situ, Pak? Jembatannya usulannya sama kayak jembatan Sulawesi. Girder, melengkung juga posisinya. Di sana lebih landai karena lalu lintas bawahnya masih terpakai itu. Sungainya aktif. Iya. Nah, itu aktif. Nah, untuk jalannya kita akan lebarkan sama kayak yang sebelah Bromo lebarnya. Dedi Hamdani menambahkan, selain membangun jumbatan, Dinas PUPR Banjarmasin pun akan memperlebar jalan di kawasan Jalan Mantuil untuk mendukung kawasan industri di Banjarmasin Selatan.